YTF ni bisingtwi, chini Mai Kwrwisa YTF ni bisingtwi kaisa prochar rally, watwi nokbar ekdom hamya. Nini osubida sai mano, nokha bo gurumwi tongo, hai phano chini YTF rok bathagwi tongya. Watwi nokbar bo tini nukkhwna, watwi nokbar sijagwi bo baksa door to door khai tongo. Chini pura Mirjakathal ni Rajapur romwino. Garni bisingo chini YTF rok bo tini jodi oro bazar soba khaima khamung watwi nokbar ya hwnkhe. Tokhono chwng chini YTF ni uddoghe, youth rok ni uddoghe orono kaisa tini bazar ni chikonsa prochar misil khailai. Orono chini loge tongo chini YTF ni central ni leader chini Bilku, chini Okchil, chini regional ni president chini Da Kunjo, tei onyanno rok chini Da Biswahori, miya phuru no joining khaio. Chini Janajati Morcha ni district ni BJP ni president tongmani, tak chini Tipra Motha o. Hingke teibo chini kaka Rajesh song sokpai kho da? Sokpai kho, hingke teibo tongbaio. Hingke obo hai. Hingke belai belai khe jotono no hambai. Taklai chwng 100 nini o je Tripura rajyo o miss call rwkhe chakri rinai himani 18 salo 50,000 bosoro chakri rinai himani, regar mojori nini 500 taka wngnai himani, nini boni pore je Tiprasa Accord bastobayan wngnai hinwi khaiya khaimani, aboni jobab taklai vote baksa o rwnai, anaros marko kwbang kwbang vote rwui nai, ar thangnai o 18 ta chwng jitikha, kintu taklai o chwng 25 ta ason kom se kom chwng jitinai, hai khe 26 ta ason phano chwng jiti mano, omo hai sombhabona tongo. Ar Mirjakathali Rajapur hwnkha khe, Mirjakathali Rajapuro taklai chwng pass wngna bagwi chwng prochar khaiya. Mirjakathali Rajapuro khe taklai chwng joini bebodan record bwswk chini bebodan khaimanai, aboni bagwi se chwng prochar prosar khai tongo. Khe chwng kha khaio, normally 10 theke 12,000 to chwng BJP ni sei ba CPM ni sei kwbang kok vote mannai no. Chini 20-22 hajar vote, borokni 8-9 hajar, 7-8 hajar vote, orthat 12-13 hajar vote sei kwbang mannai no. Kintu chini target tongnai 15,000 ni sei kwbang kok bai chwng taklai BJP ebong CPM no mechennani o kendro o, abo wngkha chini taklaini somai. Aboni bagwino chwng 8 theke 10 ta team, watwi wngthwng, nokbar wngthwng, jotto jagao no chiruni tolla sirwma hai khe, police rok chiruni tolla sirwma hai khe, chwng chiruni tolla si khaimani hai khe chwng door to door khainai, ekta nok bad kwrwi khainai chwng prochar khai tongo. Ebong procharo watwi nokbar hinwi tei bathagwi tongliya chwng. O thangnai ek saptani procharo kom se kom miya salsani simi se tini to watwi baswk khaimaliya. Tobo miya salsani simi kok sanai, miya salsamo simi suddo matro miya phoro simi no ontoto pokhe openly BJP yakarwi, CPM yakarwi, Tipra Motha o 1000 ni se kwbang kok, ekta dino no 1000 ni se kwbang kok joining rwkha. Yak kha khlai ha. Abo sudu Donpur mandal ni. Abo sudu Donpur bisingo si. Sudu Donpur bisingo 1000 ni se kwbang kok. Hingke kha khlaio, picture abhi baki hai dost, teibo 10 din tongkho somoi. 10 dino BJP rok, CPM rok tiki de mano maya saimaliya. Borok tabuk se habo dubo chai thangkha, field o kwrwikha borokni, door to door khainai borok kwrwikha. Door to door khainai hinwi borok nongkharo matro char panch jon rok. Chwng se koi koi nai khailidi khailidi hinwi takiridi khailidi khailidi hinwi bono khairima tong se. Char panch jon ni bisi kwrwi kaisa kaisa jaga, Doptoli no mani 10-12 jon. Ar ni 12 jon ni bisingo bo tin char jon chwng bai jogajog khai tongwi se chini dolo phaina bagwi nai. Hingke oro panch jon, oro tin jon omo hai se su. Mane sana thangkha hingke o mwswi rok bolongo kwmai thangmani pore mwswi rokno ma rutukma hai se rutugwi ma tong se BJP CPM no. Amo bagwi taklai nischit chwng oroni o 15,000 bahai khe margin khai manai, abono chini target tongnai. Ar aboni bagwi chini YTF, Buma Bodol, TWF rok chwng tabuk already nongkharjak. Chini prochar tabuk chwng jor kwrwi kho, normally se chwng suru khai kho. Abo bai se borok habo dobo bairo rwng thangkha. Kintu chini prochar khwna rokni simi khe teibo speed jordar wngnai. 5 tarik por khe teibo jordar wngnai. Aphuru hwnkha khe borok nukjagwi de mano, nukjagwi maya, khub uanama singsa kok. Ar tei kaisa kok, taklai Tiprasa elakani sartho Melagor Sonamura ni theke taklai tei siddhanto najaglak 17 tarikni pore Tiprasa elakani siddhanto Maikwrwisani borok, Twiwandalni borok, Tholibarini borokno siddhanto nanai taklai 17 tarikni simi o elakani siddhanto. Obono kok. Hingke hambai, jotono khulumkha, ar jara bul buji tongnai rok khoroksa kwnwi rokno, borokno dakti dakti khe songsodon khainai, bul buji rinai, to bai khe chanai. Karon agami o village committee nirbachon bo tongo. 17 tarigo, 12 tarigo vote rwnai, 17 tarigo chwng Bijoy Utsav khainai. Boni pore 12-13 din santipurno bhabe Bijoy Utsav khaimani pore Haini hai chwng village committee nirbachon ni bagwi June mas ni bagwi preparation ma rwnai. Ar kha khlaio, dirgo 10 bosor village committee nirbachon wngyani pore tabuk je village committee nirbachon no thangwi tongo, aro bo sotosphurto bhabe no Tipra Motha 587 ta ni 587 ta village council no dokhol khainai ebong Tipra Motha jitinai ebong joto guli block tongmani, BAC tongmani, oboido bhabe je chalokjak tongmani ponchayat tei BAC, abono ponchayat ni chairman bo chwngnai, BAC chairman, BAC bo chwngno dokhol khai sinai, obo poriskar hai se. Kathalia o bo Tipra Motha ni BAC wngnai, Mohanbhog o bo Tipra Motha ni BAC wngnai, Kakrabon o bo Tipra Motha ni BAC wngnai, Bogapha tei nini Matarbari bo Tipra Motha ni no BAC ongsi nai, obo poriskar jole bo. Hambai. Bazar jora hindi bazar kwcharo tei. Sokpaikha, poddo bubar hoilangkha. Bujikha da? Choitro mase sokpaikha. Poddo bubar hoilangkha. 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 Are Choitro mase sokpaikha. Poddo bubar hoilangkha. Are Choitro mase sokpaikha. Poddo bubar hoilangkha. Choitro mase sokpaikha. Poddo bubar hoilangkha. Choitro mase sokpaikha. Poddo bubar hoilangkha. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Choitro mase sokpaikha. Poddo bubar hoilangkha. Jitikha, jitikha, jitikha. Tipra Motha jitikha, jitikha, jitikha. Kaisa slogan kwtal.